Mina, Karl Rahu, olen pärit Pärnumaalt, kuhu olid tulnud minu vanemad Tartumaalt. Sündisin 2. juulil Tahkuranna Kroonamõisas Hupp ja perekonnas. Muide, enne siia tuletud käisin Pärnu linnakoolis. Aga räägi parem, kes oled sina ja kust sa tuled? Tere, Karl! Tervis! Olen Gustav Punt, sündinud pool aastat hiljem, 1. jaanuaril. Vana kalendri järgi 20. detsembril 1865. Otepää kihelkonnas, Juusa renditalus, Põllumehe perekonnas. See asub siit 5 kilomeetri kauguselt Sirastes. Kes ei usu, tulge kaasa, lähme pärast vaatame. Minu isa, Jaan Kull, tuli siia Juusale kaugemal Konjost mõisarentnikuga tekkinud probleemide pärast. Kahjuks olnud aga Juusal viljakas mullapinnad ja papa majanduslik seisund halvenes märgatavalt. Minu perekonnanimi on aegamööda kujunenud järgmisel. Hunn, Hunn, Vull, Vulf, Volf. Põhituumaks on jäänud alati Hunn. Minu pojad, Leo ja Villu, tahavad küll kunagi võtta enda perekonnanimeks Karupäev. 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 Aga mina seda ei poolda. Võtku juba Oinapäev. Minu ema, Ain Ilves, tuli siia Juusale, aga 1 kilomeetri kaugusel Lopu talust, kus on palju pärnasi ja mida seetõttu kutsutakse Pärna talus. Sealtkandist on pärit ka minu onu, suur, rahva ja seltskonna mees, raamatuhuviline. Raamatud mulle meeldib. Onuhüppes tegin ma ka oma esimesed eduka kirjalähed. Tema nime ma ei mäleta ega oska kusagilt otsida. Aga küllap ta oli minu ema vend, sest ka tema on pärit Lopult. Ka Lopult. Jaa. Edukaid lugemisõppimiskatseid tegin ma Otepää Vaskovi Jakob Huuda juures. Too rahva valgustaja innustas rahva luulet koguma ja rajas küladesse raamatukogusid. Üks tehti ka siin taluõuele, kus elas üks linakaupmehes raamatuhuviline. Küll mul oli ikka hea lähedalt raamatuid laenutada. Minu onu engutas mu vanemaid mind panema õppima Maaritsa vene õigeusu kirikukooli, kus õppisin aastatel 1874 kuni 1877. 22 aastat hiljem õppis seal 1 aastal ka Kleedibel Tuglas. Tuglas, jah? Jaa. Aga Karl, kas sa teadsid, et neis Tsaaririigi poolt rajatud venekeelses koolides sai tasuta õppida ja saab ka siin õpetajate seminaris? Enne seminari tulekut õppisin pool aastat ka Tartu Jüri kirikukoolis. Karl, kas ka sina tulid siia seminari majanduslikel kaalutlustel? Jah, tulin küll.
jätkuv Postimehe esimene senivartava möödumisega armas Eesti rahvas. Jaansen asutas ka Tartus ajalehe Eesti Postimees ja Kaleviuse seltsi. Saabus aastal 1869 tähistati Eesti rahva alguse ajaks 5 aastat, siis organiseeris tütre Viiti Koidulega Tartus üldlauluga. Ulri Rahvalis oli koolmeister Tormas Jaanpurdist, isegi Peterburgis. Saabus aastal 1868 ta esimese ja aastal 1870 teise ja kolmanda isamaalise kõne, kus nimetab ta Eesti mõistet vabadusajaga, Eesti rahva valgusajaks ja järgnevalt sakslaste valgustegevust Eesti pühendusajaks. Ta oli ka kõva võlumees, kes hakkas rände vääril kurgud alused näidispõllumaast sarjanud. Aastal 1878 asutas Jakobson Viljandis ajalehe Sakal. Käisin õpetajate seminaril väga tubli direktor ukrainlane Leo Štanovitš, kes peab Jakobsoniks Eesti suurimaks ühiskonna tegelaseks. Küll on näha, et Eesti keele tunnistamas nii vabalt saab rääkida. Vaadake, kui 1883. aastal tuleb siia direktoriks Pjotr Tihhomirov vene keele õpetajaks Ivan Šatalov, küll siis lähevad venestamiseks. Aga mis me siis mitte häirime? Teile kevadel nagu ka. Valguse lisalees ja neli luuletust Saka
aga lisalehes. Ma olen lugenud jätkene Ma näed, mul on need ka kaasas. Loeme neist suurema osa ette. Osa loed sina ja osa loen mina. Sul juba kõik peas, jah? No ikka. Ma ei saa alustada. Üks neiu, imeline ilus, ei sarnast leida sul, kui roos, mis särab laste vilus, on kallim kõigest mul. Ta taevakarva silmi särab, ta elus hingel kuul, mis läigitavad tuld, mu elu õie kuul. Veel eile õhtu Pärna vilus, veel vaikse ailu päev, mind lubas armastada elus ja kaunis kõlav hääl. Ehk küll rahvas räägib juba, et ta ei ole truu, ei usu neid, vaid lahket luba, mis andis hingel suu. Ta taevakarva silmi sina, mis läigitavad tuld, saan ikka armastada mina, nad kallim mul kui kuld. Ma tänan sind ka. Päike on ju alla läinud. Kätte jõuab iluöö. Kuldse ilu taeva teigi särab ele käevöö. Ahus seisvad metsalaga, unesülle võimi pind. Kalli udu hõlma maetud, seisab haljas muhupind. Ööbik tõstab laulu keale, hõbe käälel toomib. Jama põues kuuleb hüüdma, keale õllad mahedad. Siin, sest suures loodustemplis, templi suhkes, ilusas, oled sina, inimene, valitseja, kuningas. Väga ilus. Smile.
uinu siis mu õieke, tema hõlmas ellaste. Kuni kallis kevade otsa teeb unele. Kui siis päiksepaistusel ärkad kenal kevadel, oma talve unes sees silmad kilpvad rõõmu veest. Õis siis tänu otsata, tahan ühes sinuga anda soojal päikesel hoidu kaunil kevadel. Ma tänan sind, Karl, jällegi. Seisan õisi udu ajal, mere kõrge kallu peal. Vaatan kulda taeva ajal. Lootus poiss mul kumab seal. Kui ta uhke soovid hävivad minu vaimu vaate ees. Kui ta lahke ümber muutvad, kardan unelma sees. Süda ikka suisa sinna ja see on ta püha müü. Lootus anda, lustil minna, seal on igatsuse püü. Aga müra, meri keelab, mis nii mahul müriseb. Ehk mind kõrge laeva neelab, see on mõttes valu teeb. Oleks nüüd mu tuuletiivad, kes mind viiksid üle vee. Ütleksin, et minu viivad sinna üle tormitee. Ole aga osaks antud tuuletiivu minule. Vaid on vaene vene pantud sõudma laie laendele. Varem kuule viis, mis ma täna hommikul välja mõtlesin. Vot see on viis, mida ma olen oodanud. Sa oled pakkunud mulle palju meloodiaid, aga koos oleme loonud ainult 2 laulu. Eestimaa, mis pääses ka trükki ja Voht kui püha pärnav ilus, mille viis on kusagile kadunud. Aga sellele meloodiale pean ma mõtlema sõnad ja kiiresti sellest tuleb sajandite laul. Jah, ole hea, tegutsis kiiresti, auto panen kohe peale. Jätan sind siia püha pärna poole nukutama. Anna mulle kindlasti märku, et sõnad valmis saanud.
Eesti Postimees antud artikli autorile, kelle nime ma ei tea, aga kes kirjutas enda nime lühidalt ed.j.v. Edward Wilder ta ei olnud. Too oli juba mitu aastat enne seda surnud. Minu kirjeldus õrnaööbiku sõnade tekkes kõlas järgmiselt. Läksin siis peale suuri vahetundi oma klassile Karl Lammi juurde ja kui too oma viisi mulle ette mängis, oli ma otse vaimustuses. Selles oli nii tõusu kui ka vägevust, otse kui mõnes moraalis. Ja meil mõlemal oli selge, sellest peab saama Eesti rahvuslik laul. Sõnade loomine aga ei läinud lihtsam. Tol ajal oli kõige intensiivsem võitlus Eesti talupojad ja saksasoost mõisniku vahel, sest paljud talupojad olid tõusnud juba üpris jõukaks ega tahtnud enam mõisniku ülemvõimu tunnistada. Oli selge, et kui tahame, et see laul läbi lööks, pidi see laul seda võitlust kajastama. Otsest väljakutset mõisnikule teha aga ei tohtinud. Seda tuli teha sümboolselt, et tsensor sellest kinni saaks hakata. Lõpuks meenus mulle aga üks venekeelne laul, kus kõneldi pääsukeste koju tuletust, pesa loomisest, poegade eest hoolitsemisest. Laulus olid käsitletud kõik pereelu motiivid. Eestlasi see tol ajal aga ei huvitanud, sest sotsiaalne seisund vajutas endaga veel kõik. Aga kuna meie kauni laululiin ja eestlastele meelepäraseid on ööbik, valisin laulu tegelaseks ööbiku. Ööbik, kuhu tõttad sa? Noh, sulesorgija, kuulsid lõpuks minu viisile vajalikud sõnad valmis saanud. Andsin su enda poolt välja joonistatud noodi, kui palusin sõnad teha. Ma väga loodan, et sa tegid seda. Tegin. Siin ta on.
oi! Küll on ikka mõnus saada linnamüüride vahelt välja vabasse loodusse. Eelmisel aastal sai õppimise kõrval ikka päris palju luuletusi kirjutada. Klassivend Karl Tammiga tegime ka 2 laulu Eestimaa ja tolle legendaarseks, skandaalseks kujuneva ööbikule. Nüüd on mul kavas üks pikem järjejutt Kallimaa kaual ja mõningad lühemad kirjutada. Mul on tänavu 1883 ka juba üks uhke isamaaline luuletus Eesti Postimehes ilmunud. Jah, töötada ma tahan, venna, õed. Loen teile nüüd siis oma tippteose ette, kaugelt koju tulles. Nüüd jälle astun Eesti pinna pääle, kuis rääkimata kõrmu tuksu rind. Nüüd jälle kuulen kelde ema hääle, kes imestades võtab vastu mind. Nüüd jälle hingan koduõhku rindu ja näen taeva tekki sina. Nüüd jälle kuulen õnnist õitse lindu ja kodukasel kallist kohinat. Mu leina laulvad aga linnu kuuled, mis kurba kaebab ööbib sinu suu, mis nutavad nii ärgalt õhtusuuled, mis kahiseb nii kurvalt kasepuu, mis verepuna näeb taeva rajal ma hiigeldamas õhtul hommikul, mis nutab lillekene koidu ajal, mis häda kaebab isakalda muld. Oh, mõistan kirmsast rohi ajast. Te verepilta toote ette mul, sest pikast, tiinarikkast põrgusajast, kus nutt ei vaiki õhtul hommikul. Ja tahate mulle öelda, tõtta tööle, veel pääses pole Eesti, isamaa. Veel tahaks teha aset orja ööle ja kinni hoida teda väega. Ja töötada ma tahan, venna, õed, te armastus, see on mul ju hind. Ja töötada ma tahan, kuulge vaim, jõed. Jah, sina, helde Eesti, ema pind, sest pühitsetud saagu truudus vandeks, tee teretuse kallis silmapind. Ja õnnestaja vabaduse andeks siin teotatud viimne veretilk. Siin maal on sooja aastajad võrreldes linnaga ikka tore. Nii ilusa looduse kui ka kenade leidude mõttes. Laia tänava seminar oli kõle. Ümberringi meesõpetajad, meesõpilased, vene keelt. Siin maal oli mul aga silmakõlv naabritükk Marist, kelle truuduses ma ka ei saa nii kindel olla. Seda kahtlust väljendasin ka luuletustes. Ei usu ja ei või unustada. Nüüd ühendasin Postimees Marile luuletused, mille käsikirja
saatsin ka Marile. Kaenista luuletapoiss mulle on saadud. Minu nimega luuletus, mis koguni ära on teinud. Eks ta on tore noormees küll, aga ainult luuletaja. Ei tea, kas temast ikka õiget elukaaslast saaks. Peaks ikka mõne asjalikuga tegelas otsima. Aga luuletus on küll vägev ja tore. Põgineb tormitulte tekitamises ja õnnepärade kadumises süüdistab. Loen teile ette. Oh, kui oleks püha Pärna ilus. Tuul on Pärnast ammu lehed maha pistanud. Sügisel surmakuu. Ainult paljad oksad on veel näha. Musutada tuuled on nii suur. Pärna kombel iluta ja tühi on mu elu õrne mõiepuu. Ei mu rindu enam rõõmu rühi, ei mul laulade maak roosisuu. Oh, kui alles püha Pärna ilus, vaatsin Mari sinise. Kuusis, kui ma simelises ilus, läheb taevas ilmsid hellaste. Linnast tärkasivad taevaväed, nõidub naeres ja mängis Mari suur. Taeva roosa puistsid ingriläed. Elulaane lahti libeti. Valed punetasid, armul tundsid huuled endast Mari suule suutud. Äkist aga tormistavad tuuled. Õnnepäevad olid kadunud. Kadunud mu ülem vara. Mu õnn, mu püha vaevus. Elu tormis minut ära. Südant salvas, kurnas. Ei pea mul selle naabrist Marina. Mõtlesin, et taastan tema poolehoiu talle kirjutatud luuletuse ja tulle pika jäljejutuga. Aga ta ei ole hädaks muutunud. Mis ma ikka ta järgi jooksen? Vaat seal kõrvaltalus on üks teine tore neiu, Niina, kes on kui õitsev hoos või sinililleke. Kirjutasin ka temale luuletuse. Sulast loed ka mu kirjad. Seda ma veel aga krüpti ei saada, sest alles ma ju avalikustasin Mari luuletuse. Aga klassivend Karl Lammile saadan ma oma käsikirjad kohe
kindlasti. Ja kiidan, kui hästi mul Miinaga läheb. Üks kallis, kaunis pilt on minu meeles. Üks imeilus pilt, üks ainuke. Üks ainus nimi kõlab minu keeles. See oled sina, magus Miinake. Mu süda ikka sinu poole püüab. Hing jämutab su hinge järele. Ja hääli, nagu minu kõrvu hüüab. Mu Miinake. Kui vaatan endsalt roosile minna, siis näed sääl, su püha valetama. Sinu taevakarva silmasina. Ma vaatan sinilillest rõõmuga. Kui õhtupäike punab taeva ajal, siis on, kui areniks suur kuuleke. Ja linnud hüüaksivad igal ajal. Mu Miinake. Kui aga suveöösel tuuli liikuvad, siis tunneksin ma nagu sinu huuli mu suu peal pühalikult tulema. Ja nagu hakkaks siis su kallis käsi mu kaela ümber pühast pehmest tegi. Millal tuled sina esi? Mu Miinake.
asju minagi pole. Alles järgmisel aastal võib olla saamkoha Puhja Kihelune koolis. Oot. Mis ta mind siin manitseb? Tüdrukute pärast. Või sina niisuguse õnne osaliseks oled saanud, et väike paradis sust aset leidnud. Ei, mina pole vähemast õnne veel maitsnud. Peaks taadad mind ka sellise juhtumisega õnnistama. Küll siis saadaks pika tänu teele. Aga kullaveli, kuhu sa siis oma mahi jätad? Ta nutab ju niimoodi oma silmad peas ja läheb veel enne aegu mulla põhuga. Las ma küsin siis natuke teist loodu. Missuguste silmadega vaatab ta veel sinu peale, kui kuuleb, et sa oma südame teisele, kelle nimi Miina, oled kinkinud ja ennast tema rinnal paisutab. Küll saab see temale vist valus ning südamesse tungiv olema. Aga mis sina siis toolid? Leidsid ju uue Miina, kes parem kui endine Mari. Nii sünnib see ikka, kes kädaohtliku silmas, kui mitte peitude, siis jälle peitude pool. Head tervist ja paradiislikku elu uue Miinaga elada soovib sinu koolile. Pagan, kamm! Tomaasid Mari, keeras mulle ise selja. Lugegu ma Mari teemalist tuuletuses uuesti. Aga mis saab nüüd minust siin kodus? Mu ema Ann, ta on karm. Ja hoia mind lihtsameelsetest näitsikutest eemale. Mariga oleks veel leppinud, aga kui ta seda Miina nimesid kirjas loeb, mida ma ju ikka allestan hoida, siis on mul keredes sool. Aga oot. Ma teen siia tindilekki. No, nii kogemata. Üks. Kaks. Ja ongi kõik. Rohkem polegi vaja. Ma panen selle kiila siia eemale, et tema seda kohe üles leiaks. Aga olgu hetkeks nende luuletuste ja laulude, Maride ja Miinadega nii, kui see on. Ja tuletage vahem meelde, kuidas me möödunud kevadel koos oma
saa, siis Eesti ajalukku leiab